Bueno, el día de hoy encontramos con esta R3 de Yamaha. Tenemos un problema con el refrigerante, se estaba bajando el nivel de refrigerante, no tenía refrigerante el radiador. Resulta que le habían colocado una tapa de estas genéricas, y la tapa pues perdió tensión y se quedó pegada, entonces no estaba sellando. Por ende, cada vez que elevaba la temperatura el refrigerante se evaporaba y se salía por los lados. Entonces vamos a cambiar esta tapita por una tapita original y vamos a echar refrigerante nuevo para esta R3.